Hello chungkhar hna. Tuzing zong Bawipa nih caan ṭha kan pek caah Pathian sinah lawmhnak bia chim ṭhan ding kan sawm hna. QCC Khrihfabu nu le pa, fanu fapa vialte hi hmun in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin hi zarhte chun a si caah rianṭuan lo tete zong nan um lai ka zumh i zahan zan caan i Pathian bia kan relmi le chungkhar cio thazaang peknak i Baibal ca kan i thimmi kha tuchun ah a thar van hrawmh hna ka duh i nan umnak hmun cio in mah cu Pathian bia te cu nan rak ngai cio nak lai zong Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Caan tawite hman khawh ding kan i zuam lai i online in thawngṭha kan hrawmtu kan u kan nau a simi vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Zahan zan caan Baibal ca kan relmi Genesis dal 12 caang khat in caang nganak si i Genesis dal 12 caang khat in caang nganak kha ka rel hmasa lai. Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na fapa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i chiat an serhtu kha chiat ka serh ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih hin nangmah thluachuah kan pek bantuk hin thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai, a ti. Abraham cu kum 75 a si tikah Bawipa nih a chimh bantukin Haran khua cun aa thawh. Lot kha a sinah a kal ve. Abraham cu a nupi Sarai le a nau fapa Lot le Haran khua an um hnu i an ngeihmi an chawva vialte le an sal vialte hna he khan Kanaan ram lei kal ah cun aa thawh. Bawipa nih kan relmi Cathiang kan dihlak ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Abraham timi hlan ah hin a min taktak hi Abram ti a si i Abram ti a sullam cu exalted, father of exalted tinak khi si i min hlorhmi pa tinak khi a si. Asinain a hnu ah Abram timi cu Abraham tiah thlen a si i a sullam cu mi vialte pa, mi tampi hna i an pa tinak khi a si. Baibal tuanbia kan zoh tikah Pathian nih van le vulei zeizong vialte a ser i a sermi thil vialte cu thluachuah a pek i Cuticun vawlei cu dawh tein nuam tein a chiah. Asinatein Eden dum chungah Adam a chiah i amah lawng um a si kho lo a ti i nupi a serpiak i a hnakruh in minu a ser i cuticun Eden dum chungah nuam tein an um nain Pathian nih a pekmi hna, Pathian nih a kamhmi hna, Pathian nih saduh a thahpiakmi vialte hna kha an buar i nawl an buar an ngai lo ruangah vawleicung ah sualnak, ṭhatlonak, palhnak a karh i cuticun vawlei mi vialte cu Pathian nih ka hrawh hna lai a ti i Noah buanchukcho kha a tlunter i Adam chan in Noah chan tiang vawleicung minung vialte cu Pathian nih a hrawh dih cikcek hna. Zeicahtiah Pathian sertu a nung Pathian kha an doh, zei ah an rel lo. Anmah le anmah an i that, vawleicung ah ṭhatlonak sualnak a karh tikah cu vialte cu Pathian nih ka hrawh dih lai a ti i Adam chan in Noah chan tiang minung vialte sermi thil vialte Pathian nih ti in a hrawh dih. Cu hnu ah cun Noah le a chungkhar lawng kha vawleicung ah khua an sa i vawlei ah an karh ṭhan i cu hnuah Pathian nih a timi cu atu cu. Vawlei ka sermi minung hna siseh, vawlei cungah a nungmi thil vialte hi thluachuah ka pek cang hna lai a ti i Abraham hi Pathian nih a thim ṭhanmi a si. Adam in Noah tiangah vawleicung minung vialte cu an sual ruangah Pathian nih a hrem hna, a thah dih hna i nihin ni ah vawleicung cu thluachuah ka pek ṭhan cang lai a ti i buanchukcho hnu ah Pathian nih Noah cu a rak thim ṭhan i sorry Abraham cu a rak thim ṭhan i vawleicung hi thluachuah ka pek cang lai tiah Abraham sinah Pathian nih biakamnak a tuah. Tlawmpal te Baibal tuanbia history van chim ta ka duh i Pathian nih Adam a ser i Adam nih fapa a ngeih i pahnih an si i Kain le Abel an si. Kain le Abel cu unau pahnih te an si i asinain Pathian sin i pekmi chaw ruangah lungtlin lonak an i ngeih i Kain nih a nau Abel cu a thah. Abel a thih hnuah Adam nih fa a hrin ṭhan i a min ah Seth ti a si. Seth in a hung ṭum i chan riatnak ah Noah hi hrin a si. Seth in chan riatnak ah Noah hi hrin a hung si. Noah cu Pathian nih a thim vemi a si caah Noah hi kum 500 a si hnu lawngah Pathian nih fa a pek i kum 500 a si hnuah fapa pathum a pek i Sem, Ham le Jafeth an si. Kum upat hnu pi ah Pathian nih fapa rosung thluachuah a pekmi pa a si. Cun Sem, Ham le Jafeth nih cun tefa an van hrin ṭhan hna i vawleicung mi vialte hi anmah tefa hrinmi lawngte kan hong si ti kha van fianter ta ka duh. Ham zong nupi a ngei, tefa a ngei i vawleicung ah an karh. Jafeth zong nupi a ngei, tefa a ngei i vawleicung ah an karh. Asinain chim ka duhmi cu nihin Abraham kong kan rel caah Abraham kong ah fianter ka duhmi cu Abraham cu Sem cithlah a si timi kha fianter ka duhmi si i Jesuh Khrih hi Sem cithlah a si ti zong kha fianter chih ka duhmi si. Noah nih fapa pathum a ngeih hna, Sem, Ham, Jafeth an si i nihin Abraham cu Sem a fa a si. Sem in fa a ngeih hna i a fale chan an hung kal i chan riatnak ah Nahor timi pa hi hrin a hung si. Nahor timi cu Terah i a pa a si. Terah cu Abraham i a pa a hung si. Cuticun Nahor hi Sem in chan riatnak ah hrin a si i cun Nahor in Terah kha hrin a hung si i Terah nih cun Abraham le Nahor le Haran fapa pathum a hrin ṭhan ve hna. Nihin chun i kan rel duhmi cu kan lak duhmi cu Abraham tuanbia kha a si i Terah nih hin kum 70 a si hnu ah fapa pathum a ngeih ve hna i Abraham le Nahor le Haran an si. I mah hi tuanbia hi tlawmpal te van fianter chih zong ka duhmi a um ṭhan. Abraham nih hin nupi a ṭhit i a nupi hi Sarai a si i a nupi hi pa khat an si i nu dang an si. Abraham nupi Sarai hi Terah fa a si i amah bal cu nu dang sin i a hrinmi fa a si. Phundang kan chim ahcun unau ṭafar bakte kha aa ṭhi ummi an hong si. Cun Nahor nih hin Milkah a ṭhit ve i Milkah zong cu an unaupa Haran fanu ṭhiamṭhiam kha a si ve. Cuticun anmah le anmah hi aa ṭhi aa ummi chungkhar an rak si. Zeicahtiah vawleicung ah minung tampi an rak um lo tikah anmah unau chungkhar hi aa ṭhi aa um i anmah cithlah hi vawleicung mi vialte khi kan hung si. Phundang kan chim a si ahcun vawleicung mi vialte hi kan hrampi van zawt ahcun unau ṭafar lawngte kan pi kan pu in unau chungkhat lawngte kan rak si tinak khi a si. Cucaah vawlei lei holh in human rights lei in minung covo, nuhrin covo lei kan chim a si ahcun minung pakhat le pakhat hi kan i upat awk a si. Zeicahtiah minung kan sinak ah aa khatmi, thisa aa tlaimi unau pakhat kan si ti hi fakpi in nuhrin covo hna nih an aupimi nihin ni ah fakpi in vawlei a hnintu pakhat zong a hung si. Baibal tuanbia kan zoh tik zongah mah hihi ṭhen khawh ngaingai an rak si lo. Cun nihin chun ni caan ah van fianter ṭhan ka duhmi cu Terah a dirhmun ni a si. Abraham kong kan relmi Genesis dal 12 caang khat in caang nganak kan relmi ah Pathian nih Abraham a auhnak kha kan hmuh, a thimnak kha kan hmuh. Mah hi hlan te ah hin a pa Terah kong hi tlawmpal te van fianter ta ka duh. Terah hi zumtu a si lo, Pathian biami a si lo. Siasal a biami a rak si. Terah hi siasal a biami a si i Khaldi ram Ur khua ah khua a sami a si. Mesopotamia ram ah a ummi. Cu tikah Baibal ah a um lomi a si i Jews pawl, Judah pawl an tuanbia an cauk ah mah hihi keimah zong ka rel i ka lakmi a si. Baibal ah a ummi a rak si lo. Terah hi Ur khua ah khua a sa i business a tuahmi a si i second class hrawng minung si dawh a si. Minung kho a zatawk in a ṭhu a dir khomi pa si dawh a si. I anih hi siasal a biami, milem a biami a si tikah milem a biak lawng si loin amah nih hin sui cawfa tete ti bantuk tlak in sermi milem siasal tete kha a zuar zong hi a zuar i cuticun a biak zong a biak. I tuanbia an chim tikah tlawmpal te van kir ta ka duhmi cu Babylon siangpahrang pa Nimrod timi hi a um i Abraham rak hrin lio ah hin Terah nih Abraham a hrin lio i a chuahka ah hin vancung in kil li ah arfi pali an rak um i cu arfi pali hna cu arfi pakhat nih hin a rak dolh dih hna i cuticun an rak hmuh tikah Abraham hi mi lianngan, miṭhawng, miṭha, mi teitu a si lai ti hi an rak ruah ciami a rak si. Cu thawng cu Babylon siangpahrang pa Nimrod timi nih a rak theih tikah Terah cu a auh i na fapa kha ka sinah rak ratpi law ka thah lai tiah a rak ti. Cu tikah Abraham pa Terah nih cun siangpahrang Nimrod cu a rak leh i, Siangpahrang pa, nihin ah laksawng i na ka pekmi rangtumpi hi zuar ning law a dang mah hi bantuk rang hi hmun a dang ka caw kho in a dang nih an aiawh kho lai maw tiah bia a rak hal. Cu tikah siangpahrang pa Nimron nih cun zeitik hmanh ah laksawng kan pekmi rangtumpi hi aho rang hmanh nih an aiawh kho ti lai lo tiah a rak ti i cuticun Terah nih hin a rangtumpi siangpahrang pa nih a rak pekmi kha zuar lo dingin a rak tuah ṭhan. Cu tikah Terah nih a ti ṭhanmi cu siangpahrang pa mah cu bantuk cu a si. Nihin i Pathian nih fapa a ka pekmi Abraham hi na thah a si ahcun ka fapa Abraham bantuk hi ahohmanh nih ai an awrh kho ti lai lo i airolh khotu minung zeitik hmanh ah an um ti lai lo. Cucaah cun ka fapa Abraham hi zeitindah kan thah siang lai tiah bia a rak teinak a si. Cuticun an hong kal i Abraham hi Babylon siangpahrang pa Nimrod nih hin thah a rak duh i caanṭha a rak kawl zungzal ti hi a tuanbia a ummi a si. Voikhat cu Abraham a pa Terah cu milem biami siasal biami a si lawng si loin business ah mah siasal tete a sermi kha a zuar tawntu pa a si i amah kha aa manh lo caah ramleng chuak ding, khualtlawng ding, lamhla kal ding a si caah a fapa Abraham kha ka dawr hi nangmah nih rak hngak law ka business ka thil zuarmi hi nangmah nih rak zuar tiah a ti. Cu tikah Abraham nih khua a ruahmi cu ka pa nih siasal a biakmi hi a hmaan lomi a si, ningcang loin a biakmi a si ti hi Abraham nih khua fakpiin a rak ruah cang. Zeicahtiah kan van theih dingmi cu a pa nih siasal a biak ahhin Abraham siseh, a nu siseh, siasal a biami an si ve. Zeicahtiah hi lio chan ah hin Pathian nung fakpi in an rak hmuh lo caan a si. Cu tikah Abraham cu Pathian nih auhnak aw a rak ngaih cang tikah a lungthin chungah hin Pathian nung a um ko timi cawnhnak a rak ngei cang. Cu tikah a pa um lo karah a pa nih dawr a hngahtermi vialte kha Abraham nih cun khua a ruah tikah a nung lomi, nunnak a ngei lomi minung serchom pei an si ko hi timi ruahnak a ngeih caah khua tampi a ruah hnuah hreitlung aa lak i a pa zuarmi business siasal milem tete kha a tuk dih hna i a rak saam dih hna. Cu tikah a ngan cemmi pi siasal pakhat pi an sermi kha cabuai cungah a ṭhutter i cucu hreitlungpi cu a tlaihter i cuticun a dirter. A pa cu a hung tlung i a business thil vialte a rawh dih kha a hmuh tikah a thin a hang tuk i Abraham cu, Ka fapa Abraham, zeicahdah mah thil vialte hi na canter i na tuah? Zeidah cang? tiah bia a hal. Cu tikah Abraham nih a timi cu, Ka pa, mah hi thil vialte a cangmi hi mah hi a ngan cemmi papi nih hin pei atu i aa putmi hreitlung hin a tuk dih hna i a hrawh dih hna cu, tiah a ti. Cu tikah a pa nih a lehmi cu, Abraham, mah hi thil hi a si kho lomi a si. Zeicahtiah mah hi sermi thil tete hi nunnak an ngei lo i a cawl khomi an si lo i rian a ṭuan khomi zong an si lo. Cucaah cun mah hi thil na tuahmi hi na ka hlennak a si, a si kho lomi a si, tiah a ti. Cu tikah Abraham nih a pa cu aa thawh i, Ka pa, mah cu pei a si cu. Nihin i na biakmi hi na serchommi siasal tete hi Pathian an si lo. Nunnak a ngeimi an si lo. Nunnak a ngeimi Pathian hi a um hrimhrim ko caah cu Pathian cu kan biak awk deuh a si tiah a pa hi a rak chimh cang timi kha hika hmun tuanbia ah hin van fianter ta ka duhmi si. Cu tikah a pa nih Abraham cungah a thin a hang i Babilon siangpahrang Nimrod cu a va chimh i, Ka fapa Abraham nih mah bantukin ka cungah thil a tuah timi a chimh tikah Nimrod nih cun vanṭhat a ti i Abraham cu an auh i an tlaih i meiphu chungah an paih. Meiphu chung i an paih lio ah hin Abraham a unaupa Haran zong a um i cun Nahor zong a um. I meiphu chung i an paih tikah Abraham hi meiphu chungah hin a kaang lo i a thih zong a thi lo. Meiphu chungin cun a chuah tikah an khuaruah a har tuk cang. Cu tikah a unaupa Haran nih hin siangpahrang pa lei ṭang ding le a unaupa Abraham lei i ṭan dingmi ah khan a lung aa awṭawm cang. Cu tikah khua a ruahmi cu an unaupa Haran nih khua a ruahmi cu meiphu chungah nan paih lai i a thih a si ahcun siangpahrang pa lei ah ka ṭang lai. Meiphu chung nan paih i a thih lo i a nung a si ahcun Abraham lei ah ka ṭang lai ti hi ruahnak a rak ngeihmi a si. Abraham cu meiphu chungah an van paih taktak i cu tikah meiphu chungin cun a thi lo i a rak chuah ṭhan tikah a unaupa Haran nih khan Abraham lei ah ka ṭang lai, teitu lei poah ka ṭang lai tiah bia kaa kam cangmi si a ti i siangpahrang Nimrod lei ah ṭang loin Abraham lei ah a ṭang i cu ruangah cun Ur khua i an umnak khua ah khan Abraham a ṭanhtu a unaupa Haran cu an tlaih i meiphu chungah an paih i a thi ti hi Jews pawl an tuanbia ah rel khawhmi a si. Cuka zawn te cu a thihnak zawn te cu Baibal ca ka rel ta lai. Genesis dal 11 caang 30 le caang khatnak in ka rel lai. Terah nih a fapa Abraham le a tu Lot, Haran fapa kha, kha le Abraham nupi Sarai kha Kanaan ram lei i kal awkah Khaldi ram Ur khua khan aa thawhpi hna. Sihmanhsehlaw Haran khua tiang an kal i cuka ah cun umhmun an khuar. Cuka ah cun Terah cu a thi i a thih ahcun kum 205 a si. Okay. Ur khua in an i thawh i Haran ah an kal timi kha kan rel. An chuahkehnak khua hi Ur a si i Mesopotamia ram ah Khaldia ram a si. Cuka Ur khua cun an i thawh i Haran timi khua ah an kal timi kha kan rel. Cuka khua ah cun an pa Terah zong a thi timi kha kan hmuh. Asinain an i thawh ah hin Haran aa tel ti lo, a fapa Lot lawng aa tel cang. Zeicahtiah Haran cu atu ka chim bantuk khan Abraham lei i a ṭan caah an tlaih i meiphu chungah an paih i a thi tiah Jews pawl nih an tuanbia an ṭialmi a um. A thihnak cu atu ah ka van in relpiak hna lai. Genesis dal 11 caang 20 le caang sarihnak in ka rel lai. Terah tefa cu hi hna hi an si. Terah cu Abraham le Nahor le Haran pa a si. Haran cu Lot pa a si. Haran cu anmah an chuahkehnak Khaldi ram Ur khua ah khan a pa a nun lioah a thi. Haran cu an umnak Ur khua ah khan a pa a nun lioah a thi tiah Baibal nih fiang tein a thihnak a kan chimh. Cucaah Abraham le a pa le Lot te le Sarai te Ur khua in Kanaan ram si rih loin Haran i an i thawn ah hin Haran timi an unaupa hi aa tel ti lo. Zeicahtiah Jews i an tuanbia an langhtermi kha hmaan dawh ngai a sinak cu Ur khua an um lioah a pa a nun lio hrimhrim ah a rak thi cang ti kha Baibal nih a kan chimhmi si. Pakhatnak bik langhter Abraham nun ah ka duhmi cu Abraham cu Ur khua in Pathian nih a auh i a pa siasal a biami pa kha Abraham nih a cawnpiak i Pathian nung kong kha a chimh i a pa Haran zum lotu kha zumtu ah a cang i Pathian nung a zumhter khawh tikah an umnak Ur khua in Haran ah an rak i thawn. Cucu Kanaan ram kamhmi ram an luh pah cuahmah lampi a si. Haran ah cun an taang i zei ruangah an taang timi kan thei lo. Ram tlonnak ramhring a hno ca zong a si kho men. Asiloah an pa hi a tar tuk cang caah Haran ah an i dinh zong a si kho men. Cuka Haran lampi an i dinhnak ah cun an pa Terah cu a thi ti kha kan fiang tein Baibal nih Genesis dal 11 caang 30 le caang hnihnak ah a kan chimhmi kan hmuh. Genesis dal 12 caang khatnak kan hmuhmi cu Bawipa nih Abraham cu a thawh i a ti. A auh i timi a si ti lo. A thawh i timi a hung si tikah mah hi bia hi a hramthawknak bia a si lo. Mah hi hlan ah Ur khua an um lio ah hin Abraham in Pathian nih a rak auh cang i Pathian nung a rak hngalh cang caah a pa siasal vialte zong kha a rak hrawhpiak i a pa siasal biaknak in Pathian nung biaknak lei ah a merpi khawh i Ur khua in Haran tiang zong a rak ratpi khawhnak kha tuan pin Abraham hi Pathian nih a rak auh cangnak a um hrimhrim timi kha van langhter ta ka duh. Bawipa nih a thawh i na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah tiah a ti. Mah hi timi hi Ur khua i a pa inn le lo kha si ti loin Ur khua in Haran i an rat i Haran i an umnak inn le lo vialte kha a chim duhmi a si cang. Haran hi an chuahkehnak khua a si lo. Pathian biakam an zulh caah an rak rat i an i dinhnak hmun a si ti hi van fianter chih ka duhmi si. Bia a sau lai caah a tawinak in ka ten lai i pakhatnak bik ah chim ta ka duh ṭhanmi cu Abraham auhnak kong le zumhnak i kar a hlannak kong ah hin thawngṭha tampi kan theih cang i kan theihmi thawngṭha zong a tam cang caah hin tampi chim kha kaa tim ti lo i a point ka duhnak te tu kha langhter hmasa kaa zuam lai. Pakhatnak bik ah chim ka duhmi cu Abraham nih Pathian aw a theih. He hears the word of God. Abraham nih Pathian aw a theih. Pathian a theih. Hika i theih timi hi tlawmte van fianter ka duh ṭhanmi cu a mirang i kan chim a si ahcun he hears and listens. He hears and listen. Mah khakha theih timi si. Pathian auhnak aw kha a theih i a ngaih. A biapi ngaingaimi si. Abraham nih hin Pathian auhnak aw a theih i cucu ṭha tein a ngaih. Nihin ahcun Pathian hi kan hmu kho ti lo. Asinain Abraham te chan lio Biakam Hlun ahcun Pathian hi amah pum hrimhrim aa langh i amah hrimhrim nih a aw in a chawnh hna i cuticun an rak theih. Sihmanhsehlaw nihin ah cuticun Pathian hi kan hmu kho ti lo i kan thei kho ti lo. Asinain nihin ah Pathian aw kan theih khawhnak le Pathian bia kan ngaih khawhnak cu a biatak ah hin a hung si. Pathian bia kan theih khawhnak, Pathian aw kan theih khawhnak cu a bia Baibal ah hin a rak si ṭhan. Cucaah Pathian aw kan theih khawhnak hnga le Pathian aw kan ngai khawhnak hnga ding caah hin Baibal kan rel i thla kan cam hi zumtu kan caah a biapi tukmi an si. Abraham nih Pathian aw a theih, cucu ṭha tein a ngai. Nihin chun ni caan ah minung bia hna zong hi theih khawh ve an si. Asinain minung bia kan theihmi le Pathian bia kan theihmi hi zeitik hmanh ah aa khat khomi thil an si bal lo. Phundang kan chim a si ahcun Abraham nih Pathian aw a theih i ṭha tein a ngaih. Nihin ah hin mission rian kan ṭuannak ah Pathian aw thei lo pin mission rian ṭuan khawh si. Pastor rian kan ṭuannak ah Pathian aw thei lo pi in pastor rian ṭuan khawh si. Khrihfabu chung rian kan ṭuannak ah hin Pathian aw thei lo pi in Khrihfabu chungah rian ṭuan khawh si. A biapimi cu Pathian aw kan theih i Pathian sawmnak aw kan theih kan Baibal kan rel lawng si loin thlacam nun kan ngeih ve hrimhrim a rak biapi tuk. Cucaah Pathian sawmnak aw taktak theihnak ding caah fak chin in rian kan ṭuan khawhnak hnga ding caah fak chin in Pathian caah kan i pek khawhnak hnga ding caah hin nihin ah hin thlacam nun kan ngeih i Baibal rel duhnak nun zong kan ngeih ding hi a biapi tukmi an si ti hi Abraham nun in pakhatnak a tawifiannak khawh chungin van chim ta ka duhmi si. Pahnihnak chim ka duh rihmi cu Abraham nih Pathian aw Pathian sawmnak a theih i a ngaimi kha a zumh. He believes the word of God. Pathian bia a theihmi kha Abraham nih a zumh. Nihin ah hin Pathian bia cu kan zumh hnuah theih a si bal lo. Kan theih hnuah kan zumh a si. Nihin ah hin kan theih lomi cu zeitik hmanh ah zumh khawh a si lo. Cu theihnak ding caah cun kan rel a hau i thla kan cam a hau. Kan theih ta lo ahcun kan zum kho lai lo. Theihnak ding caah cun kan rel a hau i thla kan cam a hau. Abraham nih Pathian aw a theih i ṭha tein a ngai i cu a ngaimi cu a zumh. A biapi taktak si. Paul zong nih a timi cu Rom dal hra caang hlei sarihnak ah a timi cu zumhnak cu theihnak thawngin a ra i theihnak cu Pathian bia chimnak in a ra tiah a ti. Faith come by hearing. Cucaah kan zumhnak hi theihnak in a rami si i cu theihnak cu Pathian bia in a si a ti caah nihin chun ni caan ah kan theihmi Pathian bia a um a hau i cu kan theihmi cu kan zumh a rak hau. A biapi tukmi si. Abraham nih hin Pathian sawmnak aw a theih i a ngai i cucu ṭha tein a nun ah a zumh. Zumhnak nun a ngei. Nen ah khamhnak kan timi zong hi zumhnak nun in khamhnak a si. Nihin i khamhnak kan timi zong zumhnak he aa tlaimi si. Jesuh Khrih cu Pathian fa a si. Vailam ah Rom ralkap nih an thah. Misual a si lo, misual vialte khamhtu dingah vailam ah an thahmi a si ti theih vial kha khamhnak a si lo. Zumlotu zong nan theih ngaingai taktak tiah cun Muslim hna zong nih an theih tuk Jesuh Khrih hi. Khuachia pa zong nih Jesuh hi a theih. Theihnak hi khamhnak a si lo. Theihnak hi thluachuah hmuhnak a si lo. Kan theihmi kha kan zumh a hau. Asinain pakhat te van tanh ta ka duh. Minung hna kong hi theih khawh a si, minung hna bia hi theih khawh a si. Nain mi nih chimmi bia paoh kan zumh i mi kong an chimmi paoh kan theihmi paoh kan zumh ahcun zei an kan ti kha mihrut an kan ti. Minung nih an kan chimmi bia paoh kan zumh ahcun mihrut an kan ti. Mi kong an chimmi kan theihmi paoh kan zumh ahcun mihrut an kan ti. Asinain Pathian bia cu kan theihmi kha zumh bak a hau. Minung bia he aa dang tuk. Zeicaah? Pathian bia cu a thiang i a palh kho lomi Pathian bia a si. Cucaah Pathian bia nih hitihin a si a kan ti ahcun kan zumh awk a si. Lunghrinnak kan ngeih awk a rak si lo. Pathian bia lunghrinnak ngeih hi a palh taktak i a poi taktakmi a si tawn. Pathian lunghrinnak ngeih hi a poi cemmi minung kan nunnak ah a si tawn. Cucaah cun nihin chun ni caan ah Abraham nih Pathian bia a theih i cu a theihmi cu a ngai i a zumhnak nun hi a biapi tukmi kanmah zong nih kan ngeih ve awk a herh tukmi Pathian bia a si. Jesuh Khrih kha Kapernaum khua i rili in a va kal i a va ṭum ka ah khan Jairus an timi Farasi phungbia cawnpiaktu sayapa nih ka fanu a dam lo i a thi cuahmah, Bawipa rak ra law rak damter ko tiah a ti. Cu tikah Jesuh cu a fanu damter ding i lampi a kal cuahmah lioah mi bupi nih an buk tuk i kha lio caan ah khan kum 12 thichuak nu zong kha a ra i a damter tikah Jesuh hi fawi le zaang in mah hi Jairus inn hi a phan kho ti lo. Cu tikah cun Jairus fanu cu a rak thi cang i sinum an rak i thlah i Jesuh pawng i a ummi Jairus cu Bawipa na fanu kha a thi cang tiah thawng an rak thanh. Cu bia cu Jesuh nih a hei theih tikah a lung ah vik tiah a chuakmi bia cu zeidah a si? Jairus aa thawh i Jesuh nih a timi cu mipa don't afraid but believe tiah a ti. Ṭih hlah, lungrethei in um hlah, asinain zum ko tiah a ti. Chim duhmi cu na fanu hi a thi cang an ti zongah na lungre thehter hlah. Jesuh Khrih kha zum ko tiah a ti. Zumhnak hi a rak biapi taktak si. Cu tikah Jesuh cu duhsah in a va kal i Jairus fanu inn a va phanh tikah cun a rak thi cang i ruak hummi Judah mi tampi an rak phan i a ruak ṭahtu zong inn chungkhat in an rak um. Jesuh a phanh tikah a timi hna cu aa hngilh ko hi ta tiah a ti hna. Cu tikah lengah a chuah dih hna i Peter le Jeim le John nih inn chungah an luhhnawh i Jesuh le James le Peter le John lawng an um i Jesuh nih minu cu aa thawh i minu te tho kan ti tiah a ti i minu cu a thihnak hmun in nunnak ah a tho ṭhan ti kha Baibal ah fiang tein kan hmuh. Chim duhmi cu zumhnak nun kha a biapi taktak si. Cun Peter zong kha Jesuh nih na sur kha ti thuhnak lei ah van chep ṭhan a ti lio caan ah khan Peter cu nga tlaih thiammi si i zan khuadei sur vorhmi a si tikah nga um le um lo a theih dih cang. Khuazei ah dah nga um, khuazei dah a vorh i khuazei ah dah nga a tlaih a theih dih cikcekmi a si nain Jesuh nih van chep rih a ti tikah khan Peter nih elnak zeihmanh a ngei lo, duhlonak zeihmanh a ngei lo. Jesuh bia kha Peter nih a zumh ko. Mah cu zumhnak cu a biapi taktak si. Theihnak a ra hmasa i cu theihnak khawh cun zumhnak a si. Mah hihi zumtu kan nun ah a biapi tukmi, kan nun ah hrial awk a ṭha lo i kaltak awk a ṭha lomi nun kan herh tukmi an rak si ti hi pahnihnak ah langhter ta ka duhmi si. A pathumnak, a donghnak ah chim ka duhmi cu Abraham nih a theihmi bia le a zumhmi kha a pathumnak ah cun zeidah a tuah? He obeys the word of God. Pathian bia a theih i Pathian sawmnak aw a theihmi kha a zumh i a zumhmi kha a tuahsernak in a langhter. A nun in a langhter. Nawlngaihnak in a langhter. Baibal ca ka rel lai. Dal 12 caang linak kha ka rel lai. Abraham cu kum 75 a si tikah Bawipa nih a chim bantuk khan Haran khua cun aa thawh. Lot kha a sinah a kal ve. Abraham cu a nupi Sarai le a nau fapa Lot le Haran khua i khua an um hnu i an ngeihmi an chawva vialte le an sal vialte hna he khan Haran Kanaan ram lei kal ahcun aa thawh. Pathian sawmnak aw a theihmi le a zumhmi kha atu cu a tak in a nun in kar hlanpi a timh cang. Nawlngaihnak in zulh a timh cang. Tuahsernak in langhter a timh cang. Mah hihi zumtu kan nun ah a biapi tukmi an si. A poi tuk tawnmi cu a theih cu kan thei ko nain kan zumh lomi kha a poi tuk tawn. Cu hnak i a poi deuh rih ṭhanmi cu kan theih ko, kan zumh ko natein kan nun i kan nunpi duh lomi le kan tuahsernak i kan tuah duh lomi kha a poi tukmi an rak si ṭhan tawn. Nichun ni caan ah hin nu le pa hna, fanu fapa hna, Khrihfabu vialte hna, Pathian bia kan theihmi hi a tlawm ti lo dah kaw. Pathian bia cu a nungmi Pathian bia si ti kan zumhmi hi a tlawm ti lo dah kaw. A biapimi cu zeidah a tang? Nunpinak nun kan herh tuk ee. Karhlanpinak nun kan herh tuk ee. Nifatin cu karhlanpinak le nunpinak cu nawlngaihnak timi obedience timi nun ngeih hi a herh tuk ee. Abraham Pathian nih bia a kamhmi, thluachuah kan pek lai a timi, tefa kan pek lai a timi, na min lianngan in ka hmang lai, ka ser lai a timi, vawlei cungah hin na tefa ka karhter lai a timi, vawleicung ram hi ram hin na tefa ka pek lai a timi vialte a tlam a tlin khawhnak cu Pathian bia a theihmi kha ṭha tein a ngai i a theihmi a ngaihmi kha a zumh i cu a zumhmi cu a tuahsernak nun in Kanaan ram lei ah a luhpi taktak tik i a kalpi taktak tik i nawlngaihnak nun in a tuah taktak tikah khan pei Abraham nun ah hlawhtlinnak a um cu. Abraham nun ah tlamtlinnak a um cu. Cu caan hin chun caan ah fanu fapa hna, nu le pa vialte hna, zumtu u le nau vialte hna, nifatin zumtu kan nun ah hin Pathian bia theih kan herh tuk. Cu Pathian bia theih khawhnak ding caah cun a bia kan rel a hau. Thla kan cam a hau. Cu kan theihmi Pathian bia, kan nun i a rami Pathian bia kha kan zumh a hau. Lungawṭawmnak ngei lo tein kan zumh a hau. Cu kan zumhmi Pathian bia cu kan nunnak ah nifatin nunpi a hau, karhlanpi a hau, cawlcanghpi a hau, nun ah kan i pek a hau. Cucu pei teinak taktak a si cu. Cucu pei thluachuah hmuhnak taktak a si cu. A donghnak bik ah Baibal ca pakhat tein rel ṭhan ka duh. James dal khat caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang nganak tiang kha ka rel lai. James dal khat caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang nganak tiang. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi an si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbiatling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Version dang kan rel ahcun blessing, thluachuah a pek tiah Bible nih a timi kan hmuh khawh. Nihin ah hin Pathian bia kan theih i kan zumh lo cu a poi taktak si. Cu hnak i a poi rihmi cu kan theih ko, kan zumh ko natein kan nunnak i kan tuahsernak in kan langhter lomi le nawlngaihnak in kan zulh lomi le kan langhter lomi hi a poi tuk ṭhanmi a si. Thlalang kan i bia kan hmai ah mit ek a um, hnawm a um. Asinain kan kal i thlalang kan i bih ti lo tikah cun zeidah kan hmai a um timi kan philh. Cu bantuk minung cu kan si tiah Baibal nih a kan ti. Pathian bia kan theih kan zumh ko natein kan nun i kan nunpi lomi le kan tuahsernak kan langhter lomi cu kan mit ekpi he lengah a vak lengmangmi zumtu ko khi a kan lawhter. Cu caan in chun ni caan ah Abraham nun ah thluachuah a hmuh khawhnak le teinak a hmuh khawhnak le hlawhtlinnak a hmuh khawhnak cu Pathian bia a theih. Pathian sawmnak aw a theih. Cu a theihmi cu ṭha tein a ngai. Cucu a zumh. Cu a zumhnak cu a nun in tuahsernak in kar a hlanpi i a kalpi i a nunpi tikah Bawipa nih bia a kamhmi vialte kha tlamtlinnak a pek, hlawhtlinnak a pek ti hi nihin chun ni caan ah Abraham nun ah kan hmuh khawhmi si. Zumtu fanu fapa vialte hna, nifatin kan nun ah hin Pathian bia, Pathian aw kan theih ve a hau. Cu kan theihmi aw cu kan zumh a hau i kan zumhmi kha kan nunnak in kan nunpi i nifatin te apply kan i tuahnak ah hin hlawhtlinnak kan hmu lai i thluachuahnak kan hmu lai i lawmhnak tling kan hmu ko lai ti hi tuzing caan ah thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian bia aa hrawmmi fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.